was uff em Christkindl sein Wunschzettel steht. S Christkindl hat ageschaut uff die buckelate Welt, un hat's aa en Wunschzettel schreiben gewellt. Es hat gesehen, dass alles aus die Fugen zu geroten droht, vielleicht helfen göttliche Wünsche in der Not. Mehr Mensch sein, hat's ganz oben geschrieben, weil sell is schon länger auf der Strecke geblieben. Zufrieden sein, sell war so wichtig und schien. Mir kennen jo decht nicht mitnehmen, wenn mir müssen gehen. Einander verzeihen und vergeben, net jedes Wort auf die Waagschale legen. Liebe is fürs Christkindl ganz wichtig, ohne dasem verkümmern mir innerlich richtig. Na wünscht sich's no, dass jeder genug z essen hätt, a Dach übern Kopf und z Nachts a warms Bett. A Wort hat's ganz groß und breit geschrieben, und sell heißt Frieden.